استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. الفاتحه لرضا الله تعالى والى امر النبي المصطفى رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله على اله وصحبه وسلم، وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين، وإلى أرواح مشايخنا والمعلمين ولوالدينا ولأولادنا ولأزواجنا ولجدنا ولجداتنا ولأضدادنا وذوي الأمور علينا ولجميع المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات بالحسوسات السلطان الأولياء شيخ القاضي الجيلاني وزير سيد المقدس سيد محمد رسول المدني والشيخ ناصر بن عبد البديع الكربايا والشيخ حليم وزيد العالم والشيخ حليم والكسور عن ربي إسماعيل والشيخ جيد مشاعر والشيخ حليم محمد الشرف عبد البرقل والشيخنا سيد المقدس سيد محمد زين بن عبد المقدس غفور الله بالخصوصات صاحب الوداع سيد الشيخ أبي حميد بن هادي والأسد والنوب والدعاء وإلى أرواح جميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. شيخ لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى بخلق الرحمن من تفاوت فرجع البصر ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب اليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم بئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شيخا وهي تقول تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فجعل فوج سألهم زنتها ألم يأتيكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسوقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسيروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها من قبول رزقه وإليه النشور أمنتم من في السماء يغسل بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند له يصرف من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم بالدرس الرجقة بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن
من يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي جعلكم بالأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوا حجرة سيئت وجوه الذين كفروا قيل هذا الذي كنتم به تدعون قل علمتم إن أهلكني الله وما معي أو رحيمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن وآمن به وليتوكلنا فستعلمون من هو من ضلال مبين قل أرأيتم إن أسمع ماءكم وربما يأتيكم بماء معين الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم صدق الله العظيم وصدق وبلغ الرسول النبي الكريم المختار صلى الله على سيدنا محمد وآله المصطفين الأخيار ونحن على ذلك من الشاهدين الذاكرين الأبرار اللهم انفعنا به وبارك لنا فيه ونستغفر الله الحي القيوم العزيز الغفار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم رضي الله ونصر رسول الله أجمعين اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله ولكل المسلمين أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحيد وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين من أهل السماوات والأرضين ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا ذوي القدر جليل أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسعودا والحمد معهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا حي قيوم لا إله إلا أنت يا الله يا ربنا يا واسع المغفرة يا أرحم الراحمين اللهم آمين أفضل الذكر لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله حقا وصدقا وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله
الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. العظمة لله والكبرياء لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. وارض يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا يا رحمن يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وقامت الأنبياء والمرسلين وصحبة القرابة والتابعين وتابعي التابعين والملائكة المقربين والكرمين والشهداء والصالحين ولكل وصف كل وإلى أبينا آدم وأمنا حواء وما تنزل بينهما إلى يوم الدين شيء لله له الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين ونصرف ونستغفرك الذين أنعمت عليهم غير عليهم ولا الضالين. ثم إلى روح السيد الخاتم والسيد الجسد والسيد عبد الله بن العباد وصول المبورين ولسلسلة والآخذين أنهم شيخ لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين ونصرف ونستغفرك الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى روح القطب الرباني والهيكل النوراني سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد أحمد البدر وسيد أحمد الرفاعي وسيد إبراهيم الدسوقي وقطب هذا اللوط لا يكون بعونه وصوله قريب على سلسلة الملاقدين أنهم شيخ لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الذين أنزلوا الموضع عليهم والضالين. ثم إلى روح الشيخ التاريخ وإمام أهل الحقيقة مرشد سيد السيد مصطفى المغرب كمال الدين وأصولهم كبرهم ولسلسلتهم والآخذين لهم شيخ لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين فلا يعبد سيد صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى أرواح ساداتنا علوينا خصوصا سيد الشيخ عبد القادر عبد الله العيدروس وسائر سادتنا عند رسيته وسائر ذرية رسول الله صلى الله عليه وسلم وصلهم قبورهم وعلى سلسلتهم الآخذين أنهم شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى روح القطب الأموال ومحبوب الرحمن الشيخ محمد بن الكريم السمن وتلاميذه ولسلسلاته والآخذين أن قدس الله روحه ونور ضريعه وعد علينا والحاضرين والمسلمين والكثير به بالدين والدنيا والآخرة شيخ لله له الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد ونستعين ونستغفرك صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة لنا ولكم يا خاطرين ولدينا وشيخنا ولمن أوصانا واستوصانا أن نضيط كل سائل رسوله ولم يرد الله ورسوله يقود على الدين الإسلام توفنا عليه ولكل يد صالحة إلى أمرة لا يستغفر رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمين آمين يا الله يا رب العالمين. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
اللهم برحمتك أمنا واغفرنا شر ما أخفنا وعلى عبدك وبنبيك محمد صلى الله عليه وسلم جمعت وفنا وأنت راض أنت ومن أمرنا ولوالدينا ولجميع المسلمين وشيخنا والإخوان في الله لجميع المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم موتانا وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. وقال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, ucapan syukur kepada Allah selalu dan senantiasa kita perbanyak karena nikmat Allah yang dianugerahkan kepada kita itu banyak, sehingga daripada banyaknya nikmat Allah itu kadang akan bisa mampu kita menghitung dari nikmat Allah. Dan dua, kita kebanyakan kadang mau dia mengingat hitungan daripada nikmat Allah. Maksudnya kita mengingat hitungan itu apa? Maksudnya ialah kita ini dijaga mengingat nikmat Allah yang ada pada kita. Ada misalnya nikmat Allah di mata, di telinga. Ada mau kita menghitung dan mengingatkan nikmat Allah dari mata, di telinga, di tangan, hatinya juga tahu tubuh kita. Nah, maka dari itu dengan kita syukur kepada Allah itu menunjukkan bahwasanya kita tahu bahwasanya kita yang semua apa aja dapat kita lakukan itu adalah dari Allah. Makanya kita ada lain kata hanya alhamdulillah kepada Allah, kita ucapkan syukur. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan selalu rahmatnya dan maghfirahnya kepada kita. Amin Allahumma amin. Nah, buktinya dapat rahmat dari Allah, kita tenang. Nah, makanya Allah katakan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kau tidak menjadikan engkau atau mengutus engkau menjadi Allah, wahai Muhammad, kecuali menjadi rahmat bagi seluruh alam semesta. Ya, jadi rahmatnya Allah itu dikarenakan daripada Nabi kita. Dan makanya kita apabila dapat rahmatnya Allah selalu, karena itu Allah rahmat artinya berikan kepada Nabi kita Muhammad. Nah, jadi kita banyak bersyukur.
Apabila kita berselawat, pasti sudah kita dengan orang yang mempunyai rahmat yang diberikan oleh Allah tadi. Itu adalah Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan salawat dua kita selalu berbanyak kepada Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin. Allahumma amin. Kemudian meneruskan daripada artinya pembacaan kitab kita, yaitu simpanan berharga. Mudah-mudahan ini menjadi bujur-bujur simpanan atau bekal kita untuk kita berada karena di dalam kubur, yang kubur ini menanti setiap saat lawan kita. Nah, cuma kita jemputlah kebanyakan dari tentang hutan. Artinya lawan kubur kadang-kadang kita lalu takutan. Dan apa kita utanakan? Anggaran kita kasih tujuan kita kan? Udah nyata kasih tujuan kita kita akan sadar. Nah, apabila kita sadar, nah, disitulah artinya kita akan mendapatkan daripada rahmatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, jadi kitab simpanan berharga di halaman 100, artinya 18. Nah, dari 118 ini di mana disebutkan barang siapa mengamalkan zikir 5 latifah rabbaniyah dengan zikir Allah atau Allah di hati sebanyak 70.000 ya kawan. Dan kita dilatih Latifatur Rabbaniyah itu dilatifah tempat Tuhan. Jadi kenyalah bertempat. Nah, di mana zikir Allah ini artinya di hati sebanyak 70.000. Di setiap 5 latifah Rabbaniyah insyaallah akan naik derajat imannya dan ma'rifatnya akan sempurna, dan Allah Subhanahu Wa Taala akan mengistiqamahkan hatinya kepadanya. Nah, jadi punya kita Hawa membaca, nah artinya zikir 70.000 itu artinya di 5 latifah. Nah, makanya 5 latifah itu dah. Nah, jadi insyaallah kita terangkan. Artinya insyaallah akan naik derajat imannya dan ma'rifatnya, akan sempurna, dan Allah Subhanahu Wa Taala akan mengistiqamahkan hatinya kepadanya. Nah, jadi apabila kita mengamalkan Tuhan, berarti kita caranya cinta. Nah, apabila kita sudah cinta, maka kita tuh yakin menjalani dan akan mendapatkan makrifat itu kadang merasa memiliki lah. Nah, semua kita tahu kita ini minallah wa ilallah. Itu semua datang daripada Allah dan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, makanya anggaran kita terjadinya disuruh yang punya kita kau gawi-gawi, yang punya kadang-kadang kan artinya bilang apa kita mendiusahakan kawan. Dan kita membaca zikir misalnya di Latifatul Qalbi. Jadi Latifatul Qalbi itu artinya boleh, karena artinya kita bagi. Misalnya sehari dapat kita 10.000. Nah, berarti kalau artinya 70 hari 70.000. Palah sampai 10.000 tahun. Iya, zikir itu palah. Artinya nanti kita pasti ada di satu perasaan. Efek daripada kita baca atau kelebihan itu apa pasti ada. Nah, jadi maka dari itulah apabila hendak mencapai daripada derajat yang tinggi, kedudukan yang tinggi, maka dididik, dilatih diri untuk mengingat atau menyebut Allah
Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi dan makrifat akan sempurna dan Allah Subhanahu wa ta'ala akan mengistiqamahkan hatinya kepadanya. Nah, jadi Allah Ta'ala kalau sudah hatinya tajallal haqqu fi alamil qudsihil wasif tajalliyan qadha bittisal fadlihi bil qarib wasasih. Nah, artinya kelebihan kan, artinya daripada artinya kita apabila membaca daripada zikir tadi. Nah, makanya begitu sudah tajalli artinya itu menampak Allah Ta'ala. Nah, apabila sudah menampak itu nanti aja untuk potongan rupanya disebutkan lain sakabisli. Nah, jadi Allah Ta'ala itu ada daripada artinya rupa dan bentuknya. Kalau kita dengan sempurna dengan kita anggap nanti kebat bahasa dan menjadikan alasan bukan pemilihan yang berusaha. Jadi artinya di hati kita apa namanya. Kemudian apalagi kaifiat atau tata cara mengamalkan latifatul rabbaniyah. Nah, artinya kan latifah ketuhanan dalam ada di dalam diri kita. Nah, kafiat yang pertama, kafiat itu bahasa kita cara. Satu, apa dulu? Apabila kita nak mengamalkan dan artinya nak mikir 70.000 teman dan 7 kedudukannya tuh di latifah. Nah, jadi namanya latifatul qalbi, latifatul akhbar, latifatul natikah, latifatul sir. Nah, jadi 5 latifah itu dikirkan di hati, dikirkan apa namanya ucapnya ya, ucapnya itu adalah Allah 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 Allah. Nah, sampai misalnya 10.000 bertahan, itu boleh jadi kredit kita. Iya, karena nyebaran ada orang bisa kredit lagi. Ini yang jelas kredit. Nah, ada dapat lagi kita mau kredit tapi orang kredit baik. Kalau ada jadi kita mau melaksanakan atau bisa kredit. Nah, jadi sebelum kita berzikir menyebut nama Allah Subhanahu wa ta'ala itu tata cara yang pertama artinya kita mengucap daripada artinya Fatihah. Karena Fatihah itu artinya surah buka daripada Al-Quran. Dan dalam Fatihah itu banyak yang terkandung makna arti. Nah, di mana kadang kita bisa ada dalam paham, tahu, dan ada dalam kata tahu. Nah, jadi daripada Fatihah. Artinya Fatihah sekali kita baca. Yang kedua, ila hadratis sayyidina Adam sallallahu alaihi wasallam. Nah, biasakah kita menghadiahi Fatihah lawan bapak kita Adam lah. Bapak jasad Adam. Bapak arwah itu adalah Nabi kita Muhammad. Nah, mudah-mudahanlah kita dengan kedua Nabi daripada bapak kita Adam jasmani tadi, kemudian daripada bapak kita roh tadi adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekali aja baca-baca itu ada tenang. Nah, jangan kita kena baca langsung baca, ada dulu istighfar, kita ampun kepada salah. Bersahadat kalau kita akui kena bagus ini. Nah, kemudian lagi bersalawat. Itu salawat itu kita balas budi tahu. Artinya sebabnya tahu. Artinya sebabnya kita dan artinya dengan kita memberikan artinya Fatihah. Nah, berarti itu menunjukkan kita membalas budi begitu. Kemudian yang ketiga, lalu dikirkan kalimah Allah Allah di dalam hati selama artinya 7.000. Nah, ibarat bahasa itu kan kalau 70. Yeah. Nah, di dalam hati kita kan. Nah, jadi zikirnya Allah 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 Allah. Nah, kalau 10.000 itu kawannya Allah, berarti
berarti kalau 70.000 berarti 7 kali aja, kamu sekali itu. Melakukan zikir di bawah susu sebelah kiri dan dikerjakan hingga selesai. Nah, jadi itu betul kalbi itu di bawah susu kiri kita silakan. Nah, di situ kita disuruh menyebut nama Allah. Ya Allah Subhanahu wa taala, siapa yang menyebut aku di saat dia berjamaah, ya kayak kita adalah berjamaah. Pakumpulan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Itu kan nama Allah. Nah, pada ketika kita menyebut nama Allah, itu Allah kumpulkan malaikatnya. Setelah malaikatnya berkumpul, lalu Allah sebut nama kita. Nah, makanya itu keistimewaannya salah satunya. Artinya apabila orang menyebut keistimewaan daripada salah satu, artinya di dalam kita melakukan artinya zikir. Artinya di bawah sebelah kiri. Tidak mengapa walaupun selesainya beberapa hari hingga beberapa bulan. Boleh itu tadi kan. Artinya kalau hari ini kau mau baca misalnya 1000, tandai. Nah, itu hanya satu tempat, satu latifah. Ini tadi kan 5 latifah tempat wadah, artinya mengingat yang paling dalam, artinya yang paling halus, makanya disebut dengan latifatul qalbi. Jadi disitulah hati, artinya bagus dan bagusnya di dalam hati. Kemudian setelah selesai berzikir, bacalah doanya, dinamakan zikir di bawah susu kiri ini dengan sebutan latifatul qalbi. Jadi apabila kita artinya boleh beberapa bulan, artinya berapa bulan itu, nah artinya 70.000 jadi kalau cukup makanya kan sebulan misalnya kan hanya disebutin wadah aja deh. Disebutkan pada saat kita kan banyak isi, artinya diberikan oleh Allah Taala tadi yang disebutkan dengan latifah 65. Nah, kemudian apa? Kaifiat yang kedua, artinya cara yang kedua, artinya kita apabila ingin mengamalkan, artinya tahu anak bersih hati dan pikiran kita. Apa nama kita baca? Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Nah, itu cara yang kedua. Kemudian apa lagi? Ila hadrat Sayyidina Nuh wa Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Ya, kita menghadiahi, artinya Fatihah itu untuk orang-orang yang mendahului kita, siapapun orangnya. Nah, kenapa? Karena negara kita ini apabila sudah jadi hadrat Sayyidina Nuh wa Sayyidina Ibrahim alaihi wassalam. Kemudian apa lagi? Ketiga, zikirlah, artinya Allah itu di dalam hati dikeluarkan. Melakukan zikir di bawah susu sebelah kiri kanan dikerjakan hingga selesai. Nah, jadi sampai habis. Bagi kita untuk zikir berarti betul kalbi itulah yang 70.000 tadi, agar kita berganti tentang lain lagi hendak kita jadi akan kita. Nah, ya selesai walaupun selesainya beberapa hari dan beberapa bulan. Kemudian bacalah doa setelah selesai, artinya sudah habis sedikit. Nah, jadi dinamakan zikir di bawah susu kanan ini dengan zikir latifatir roh. Nah, jadi dengan latifatir roh. Hati tadi telah itu secara rikatnya disebut dengan latifatur rohi. Nah, jadi yang selanjutnya kaifiyat yang ketiga. Nah, jadi tata cara yang ketiga apa? Sama ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Nah, itulah. Kemudian lagi apa? Ila hadratin Sayyidina Musa alaihi wassalam al-Fatihah. Itu di sini. Dan yang terakhir zikir Allah di hati. Nah,
zikir kita artinya di dalam hati itu jangan sampai kurang daripada 70.000 kali. Dan artinya itu latifatul artinya latifatul artinya roh dari roh dari. Nah, jadi menakuakan lagi apa? Nah, dikir menakuakan dikir di bawah susu sebelah kiri. Nah, dikerjakan hingga selesai. Walaupun selesainya beberapa hari dan beberapa bulan. Kemudian bacalah doanya setelah selesai dinamakan dikir di bawah susu kiri ini dengan dikir latifatus sir. Nah, ya gitu. Sebutannya latifatus sir. Latifatus sir dikir gitu. Nah, kemudian apa lagi? Ini dengan bawah susu, artinya yang sebelah kiri dari itu. Kaifiyat yang keempat, cara yang keempat sama aja tuh. Artinya sebelum kita berzikir itu adalah hadratin Nabi Mustafa Rasulullah SAW Al-Fatihah. Bila hadis Sayyidina Isa alaihi salam Al-Fatihah. Nah, kemudian zikir artinya kita ucapkan doa Allah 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 sebanyak 60.000. Melakukan zikir di bawah susu sebelah kanan dikerjakan hingga selesai walaupun selesainya beberapa hari dan beberapa bulan. Nah, kemudian artinya bacalah doa setelah selesai dinamakan zikir di bawah susu kanan ini dengan sebutan latifatul akhfa. Nah, artinya di bawah susu kanan. Nah, jadi di susu kan ada di situ susun aja lah. Nah, kita untuk dikirakan untuk dinyatakan lewat Allah. Nah, kemudian kaifiyat yang kelima insyaallah akan datang kita sambunglah. Nah, jadi pada malam ini alhamdulillah kita bisa artinya kita menyambung daripada pengajian kita lah. Walaupun beberapa kali belum ada kawadir. Nah, kenapa? Karena ada sebagian yang meminta lah. Nah, artinya di malam-malam artinya Jumat. Nah, makanya dari itulah artinya berhajat bahkan artinya untuk kabulkan kesian. Nah, kenapa niat ulun apabila nak ujar dalam hadis tadi kita memenuhi hajat-hajat orang yang berhajat. Suatu saat kita tahu artinya berhajat itu kan akan tetapi orang kadang mau artinya kita berhajat untuk menolong nih, maka di situ dengan Allah yang akan memberikan jalan pertolongan. Artinya itulah nanti Allah kabulkan hajat-hajat orang lah. Mudah-mudahan hajat kita dikabulkan. Dan kita menjadikan alih bisa mengabulkan hajat orang pula. Jadi kita barang-barang. Nah, makanya hajat kita pun jarang lakas kabulnya. Nah, jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan istiqamah kepada kita semua sehingga kita tahu semua mengamalkan daripada apa yang kita pelajari. Yang penting itu diamalkan walaupun ilmu kita sedikit lah. Nah, jangan terpandang orang. Nah, artinya kita bahasanya menunggu banyak lah akan bisa beramal kita. Nah, mudah-mudahan ada berkah dan manfaatnya. Amin Allahumma amin. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu a'lam. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq min syarri ghasiqin idha waqab min syarri nafathati fil 'uqad min syarri hasidin idha hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas alladzi amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. La bi dzikrillah تطمئن القلوب وقلوب المؤمنين واعلم انه لا اله الا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل يا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله وبحمده دائما سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل وانزل وديوم لكم تقبل ثواب قرات ومحمد النبي أدواء الخيرات ودك إلى المصطفى صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين ثم إلى أربعة الأئمة المجتهدين ومؤلف الدين والعلماء العاملين وأئمة سر القرآن والسر والصلاة وصوفية المواقف وتميم سجم الدين والثواب تدرب مع منزلك بركان أسألك إلى ويعمل ذكراتها هنا باسمه وتلونا ذلك من أجله إلى أمر ودع الشيخ والمعلمين والحقوق علينا لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله